Mauliate tu Amanta Debata, na mangalehon ari na uli, ari na denggan, di ulaon las ni roha di hita di bagasan partingkian on, i ma na pasahathon sulak-sulak pahompu, i ma helanami dohot borunami. Di hamu laenami, dison ro do hami hula-hulamuna marga Sihombing, mamboan parbue ni holongnami marhite-hite ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Pinta-pintanami ma on tutu tu Amanta Debata, asa anggiat tu joloan on ganjang ma umurmuna, jala hapal ma angka parsaulian, angka parhorasan di hamu laenami dohot ibotonami. Jala torop ma angka pinomparmuna. Songon hata ni natua-tua na mandok: Andor hadumpang ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti ma inna togu-togu ni horbo. Pekpek saur matua ma ho lae dohot ho ito, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa pinantik hujur ma inna di dolok ni Sitapongan. Tusi ma hamu mangalangka, tusi ma dapot angka parsaulian dohot pansamotan. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma antong na mangalehon tua di hamu laenami dohot ibotonami. Tuhanta ma tongtong na parorot hamuna. Amang pandenami, baen damang ma musik na hombar tusi.